La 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 la. Oh. Halo teman-teman, kembali lagi di video aku. Nah, kali ini kita akan unboxing yaitu Lego Super Mario. Oke, dan di sini juga ada musuhnya. Tuh. Ya, tapi ini teracak katanya ya. Katanya sih teracak-acak gitu. Tuh. Tapi harganya lumayan mahal loh. Begini aja 69.000. Ini aja nggak tahu berapa harganya, lupa aku. Aduh, mahal kali. Aneh. Bukan aneh sih, memang begitu ya harganya. Oke, mari kita unboxing. Pertama kita akan membuka yang ini. Oh, ini kira-kira siapa ya musuhnya ya? Oke. Coba aku lihat dulu di gambarnya. Ini musuh apa ya? Gak di gambarnya loh. Oh, ini matanya kayak gini. Matanya kayak gini, ada aja. Ini musuh apa kayak gini? Oh, nanti. Oh, ini. Lebah. Nih, lebah. Ya, nggak tahu lah entar. Kalau nggak salah sih emang lebah. Ini lebah nih. Oke. Dan ini apa nih? Oh, slotip ternyata. Nggak tahu kok. Bentar ya, saya akan membuka slotipnya. Oke, sudah. Dan ini lumayan lah ya, lumayan gede. Bentar. Ini sebenarnya video selanjutnya yang membuat ini warung kopi. Nah, sebelum kalian menonton ini, kalian harus menontonnya dulu ya. Karena waktu aku ini belakangnya ada kotak Mario segede ini. Oke. Bagi yang belum menonton ya. Nah, itu cara membuatnya. Oh, mari kita buat ini dulu kali ya. Tempat dia berdiri dulu kali. Oke. Wow, kita mendapatkan lebah. Bisa disengat kita, waduh. Bisa disengat, tapi enggak, itu kan mainan. Ya mungkin mainan bisa nyengat yang asli, kan ada aja. Aduh. Ini seperti gunung. Kayak gunung loh yang ada tuh. Gunung tapi kecil ini kan ada aja. Ya sih kalau dari jauh kayak nggak tahu lah. Oke. Terus ini dan ini. Nah, saya ini tekan 2. Sekarang kita membuat lebahnya. Ini kaki ya. Oke, ini seperti ini. Bentar ya. Nah, aku majuin dikit. Nah, oke kan, lebih kelihatan kan? Soalnya mejanya hitam, mainannya hitam. Aduh. Ini, wah ini semuanya siap. Yang satu sudah. Sekarang yang kedua. Dia seperti ini dan ini. Oh iya nih kah? Oh iya benar. Benar. Oke.
dan kita pasang scan-nya. Scan lebar. Scan lebar. Wow. Lengket. Dan ini kita balik lagi. Oke. Terus kita pasang ini di sini dan juga ini di sini. Dan itu seperti oke lah. Selanjutnya kita pasang ini di sini. Terus selanjutnya ini lagi. Mata. Nah, kan? Mata. Dan ini aku gak punya baterai ya. Mungkin di next video saja saya akan merekam dan memainkannya ya. Ya kalau video kali ini kita akan unboxing saja. Kalau nggak salah ada seperti ini. Oh iya benar. Tuh. Unik juga. Dan ini ada cadangan. Bentar unboxing phone dulu. Cadangannya ada aja. Bisa pula ada cadangan. Ini juga sama. Ada cadangan. Aduh. Oke. Nah, kita sudah angkat. Ini ada lagi. Oke. Nah, ini rupanya memang kayak gunung, tapi ya perasaannya aja lebah kok bisa dapat gunung. Nah inilah. Oke, mari kita membuka kotak ini. Ini lanjutan yang setelah tutorial lebah ini. Nah, ini ada bisa baterai si Mario ya. Karena lumayan sulit jadi nggak kurekam deh ya. Lego Mario time. Nah kayak gini dia. Sebenarnya teman-teman bisa levelnya sesuka hati kalian ya. Sebenarnya ini aku besar junior si jahatnya ini. Mari kita mulai. Tuh dia bisa di scan gini lah. Oh dapat koin. Tuh. Ini ada lava. Ini air. Wah, waktunya. Nah, cepat kali waktunya. Kita mendapatkan 24 koin. Dan ini kita turunkan. Kalau perlu nggak usah diturunkan sih. Terus kalian susun lagi. Ini dulu di sini. Sebenarnya aneh juga sih. Oh nggak apa tapi berdiri di lava. Nah ini tadi aku mau kasih tahu ini tadi. Nah ini lava. Kalau kita diamkan dia di sini kebakar. Kalau di air dikasih koin. Baterainya udah mulai lemah nih. Nah setelah lagi kalau warna hijau udah jadi seperti ini ya. Jatuh. Terus kalau warna kuning dia itu kayak level pasir, gak tahu level apa itu. Terus ya mungkin sekian dulu karena ini Mario nya ini juga nah kalau kulit ini jangan kalian kenakan ke kuku itu kan dia udah lemah. Ekspresinya udah beda
gitu. Katanya sampai jumpa. Kita taruh lagi di sini. Dan oke, sekian dulu video kali ini. Jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-teman kalian ya. Oke, sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.